Manipud iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, ti maudi apaset ti makalawas apakasaritaan a napauluan. Iti unto, ti bullalayaw. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayay. Talaga adya akong nakapagkit-kit ni Mama Lolo. Adayo pa yung agturpusak. Pinaisaghanan dagiti papeles ko. Gaputa day tati nagtulagan nyo, apok. Para mutla iti masakbayam. Nabayag nga insaganak ti bagik. Tapno kabaalak ti mangpanaw kada kayo, Lolo. No kuma sumurot kayo langan. Oray agbakasyon kayo iti sa magmamano a bulan. Lakaya kun. Taragsaka kun iji farm ko, Alisa. Inton matayak, agawid kanto tapno kita ti tanem ko. Nilulumat. Kaya't yun, tasaan kayo apanawan? Amangan no inton addakan ijay, saan mon akayat ti agbakasyon dito'y lugar tayo? May sawin no, atawan Lolo. Agawid akto. Anya lakit din ti apokok. Mapankanto pala ang ijalon doon, dahil takit din ti pampanunutam. Umawawag ni Mamang Lolo. Magagaran lakit ti amakadanon ako ni Jay London. Hello, Mamang? Oh, nakasagana ka di amin na nakawas mo, Alaysa? Saan la adagiti kawas ko ti nakasagana, Mamang? Uray ti puso ken panunot ko. Di bagi ka mismo? Narugyak pa yan tinagpakada kini Lolo. Nasaya at no kasta. At ang trabaho, pangisulkakan ka. Ngam kinon nakita agbalin na boss mo, uray makabulan pa ilaang, agpasipasyar ka. Makaanayin ti makalawas, Mamang. Kaya't ko agtrabaho ka dagos. Kaya't ko ama kumikom ti panunot ko. Sige, pagsaritaan ta deta, into nandakan ditoy. Kumusta gani tatang? Nasaya at pat, Mamang. Saan amalidayan ti ipapanaw ko? Kaya't yung kadi akasarita? Kamaudyanan na, nakadanon kamatlangan dito. Na ito'y tinabayagan ni nararapaak ko. Napintas gayam at talaga dito'y Mamang. Saan lang aladawan? Mismo nga ibadbadag ko nagitisakat. Makababawi ka nga ta. No apay nga itakalang ngay pa eh. Intun bumaybayag, amangan no saan mo na mapanunod ti agawi di Pilipinas. No mabalin, diyak kaya't amalagip ti Pilipinas, Mamang. Malagip ko laang ni Lolo. Amo ka maikawa ka laang. Saan ka matanagan kini Lolo? Napigsa day jay. Kan adda mga iwan kan ko ana. Talaga napigsa pa laang, Mamang. Danda ni inal daw iti farm. Uray anawaan ni Manong Onan. Ala, ingka nga rod aginanan. Indon ligatan nga ipasyar ka. Dahil tala cellphone mo tisang kakitam na datayo dito detachment, Reggie. Amom lang nga rodan na naingat ti baro a commanding officer tayo? Amang ano pang panunuti mar babae man ang tikit kita. Mas tawakin ka, Omar. Kaslawanan interes mo iti babae. Nakakonsentrate ti panunot ko, iti kinasoldado. Ang magure ka man. Babae mo talaga dahi takit kita. Talaga na pintas kaya medyo London. Kaanon to nga ta ang makapanda tao iya? London, kunang? Ang mga kahit makita, hindi kinapintas dagiti dua ababalas, ha? Awan makaatiw iti Pilipina.
ng Rona no Ilocana. Saan ka nagbidot iti dayta? Nadungo, ken nagagat ti Ilocana. Nan, kita man nga ron. Sigurado ka kahit makitaan. Ang mga no di mo malapdan tapuso mga gayat manan. Sika talaga. Makasasawa kan san. Di ka mo't makaaram. Daytoy, kita Mira Ha? Ni Alisa? Kung nagtupay ang mas daaw ka. Ang mga nagbabawi ka na binulod mo ti cellphone ko, wino kinidam. Nakadanon gaya mo ni Alisa iji London. Ay, mangrugin amatongpal dagiti arapaap na. Arapaap na? Wino arapaap ti inana? Reggie, awan sa bali at arigagayan tinaganak. No saan ati panagbaligi ti anak da? Ininot ton nga agkupas iti lagip na. Ijay Ilocos adim maklan na. Girl, I need you. I need your love. Ay, ano lang nga orayan. At nagaya man makatawan ni Alisa di London. Ay, anya ka di nga aldaw ti awan serrek na. Awan ko mati serrek na itangal daw, tatang. Ngam kinay kayat nalata tinapan nagtrabaho. Ay, kat agaliwak say kumamit Dila aginanan. Iti unag ti makatawan na kaadda na dita. Adon ti ornong na. Talaga, tatang. Awan mo't paggastusan na dito Malaksit ti kasulin at ilugan na. Siyak pa'y tigin matang itilugan na. Ay, ti apo kun aya. Adon tinagbaliwan ti taray ti biyag na. Pudno da ita, tatang. Nakapimpintas pa ni Alaysa. Aglalo ta na tayag. O kat, kumusta kayo matan? Ay, gagangay ti lumakay. Manggapon nga agsalog ti pigsak. Angem, maditirik-nak. No sa anak nga agtrabaho. Nung kumapadasan yung agbakasyon dito, oray makabulan laang, tatang. Ay, marigata naksa nga agbiyahe iti adayo. Saan kayo amadanagan kanyak? Kabaelak asalwadan ti salunat ko. Kung gunam loko. Nakaditi mapaspasamak ka. Nujak nga siputan, di mang paltog gumaking ka na tayo. Diyak ngamin na siputan nga dakabusor iti likodak. Panggap na gayam alipatan. Ang mga nuday ti sipsiputa makabusor. May isa pala po. Agan anad ka kuma. Kahit mo ka din ti matay. Nalpasa kon anatay idi, Reggie. Agarudok ta asumpok iti dayaman na. Awanan ariding kami taglawlaw. Ang mga nun ibusan dagiti kabusor. Nagbaligi dito yung operasyon. Barang mapalabusan tayong agbakasyon. Uray makalawas laang. Adita. Aglingit tayo tipon na kayo. Good. Sa dino ti plano mapagbakasyonan. Awang ka din planom asumarungkar iji lugar tayo? Makigtot na lakit din o makita dak. Tiyamo da ngamin kit nataya kon. Adita. Awanan ti manggag akanalbo ang manipod ka dagiti kabosor. Naibus dan samot laan. Huwag gayam. Aw-awisin nak ni Teniente Marquez. Ngagbakasyon iji lugar da Alisa. Ingkarik no ni Ama Felipe. Ngagparti ti Kalding. Intun kasangay na. Aging gagayam ita, Reggie. Nasidagpayla ang tirik na ni Tata Felipe. Kadagiti pada tayo soldato. Uwan. Amom, agmay-may sa kanon.
Pasaray ka no pasyaran ni Tenyente. Saan dakton nga orayan, mamang? Maturog kan tulatan. Ang mga noteng nga tirabi inton ang makasangpetak. Adumat lang takit di tilugan. Nakapay nga di mo inaramat ni Kotsem. Wano, nagtulag kayo kada kinimat? Nagkuyog kayo ngagpasyar? Aging ga inton teng nga tirabi ti pa nagtrabaho, mamang. Ado ti trabaho di ti opisina. Kunak man nagnobyo kayon kinimat. Mamang, awan ti planok a makinobyo kadagiti agar-aram kanyak. Aglalo kadagiti gangganaan. Saan pa'y apanawan nga agsarak kami iti lalaki anay kari para kanyak. Saan mo ka di pa yan nalipatan ni Omar? Saan nyo kuman nga ipalagip ni Omar, mamang? Nabayagan nga agin ina na iti tanam na. Kasano no si Bibiyag? Nukas pangarigan si Bibiyag. Saan dak ka di apawilan? Talaga kaya masaan mo ka nalipatan? Mamang, imposible at si Bibiyag ni Omar. Kinuyog nak ini ni Manong Reggie anang sarungkar iti tanam na. Kumusta kayong tata? Colonel. Ay, Reggie, Tenyente, handa kagayam. Ay, kita man ti lumakayin. Jackson makabigbeg. Ay, nakakalugo nga kami na. Kan 5 kayo matilangak. Nakabakasyon na kami na, Colonel. Inawis nak ni Tenyente, iti panagkasangay na. Kan mailiwak mo iti lugaryo. Nagasat ka, saan ka nairamraman api musay iti day dinadara arangit. Nakasi ti Diyos kanyak, Colonel. Saan ko payagasat? Ay, kumusta kayan? Ay, narigat ti agmaymaysa. Ay, agtalon atawan ni Ali sa ija London. Saan ka di pa yan nagbakasyon? Ha? Ay, di na nga tanam mo ti dalan nga agturong iti lugar adi makilan na. Aya? Ay, Colonel, agtudon sa paten. Aglinong tayo. Kapita ba, Omar? Maditipan na katudok iti kalman. Agpanatingak sangot yan. Kilat nga na nagbayakabak iti mangmangan kami. Natuduan pa yung harod ni Ama Felipe. Kasta una iti panakabasa na. Timulong nga nagilinong kadag iti makmakan. Among naandor pa ila tilakay. Ngam nadlaw ko analiday. Di ka numutin malagip ni Alisa, ti agbakasyon. Amang ano damot to nasawa na? Awan mo tinaybagbaga na kanya. Kan saan naka analagip? Ngamin, mamati daan na taykan. Girl, I need you. I need your love. Ay, nagngayon abigat. Ay, malagip ko lang arod ni Alisa. Kat addamanan asumkan ti iliw ko iti apo ko. Kasta una iti ayat na ide no makakita iti bulalayaw. Ay, sus, madi ti panagangas ko. Ay, madi talaga ti panakatulog. Isus apo. Baunak man kit diniunad agumatang iti agas ko. Apagbit samot lang ti panagsarita yu kentata ngam apay akas ta tilangam.
Naliday ka. Kasla madandanagan ka pa eh. Saan ko ang nakasarita ni Lolo, mamang? Intaray da kano iti kalma ni di ospital. Ah? Naggurigur ka po iti pan nakatudo na. Ay, ni tatang naggagat. Saan mo't kami na maanawa? Apay ang nagpatudo. Naira na ngamin ang nagtudo iti nangandag iti soldado iti farm. Takasangay kano ni Teniente Marquez. Teniente Marquez. Aging gaita, nasidag pala ang kadagati soldado. Mamang, kasla nakariingang iti pa nagtagtagainap ko. Agbakasyon na. Nakalagip ka man ng agbakasyon. Lakayan ni Lolo, mamang. Kaanon to ba iti pa nang sarungkar tayo kan kuana? Diyak maawatan ti marikrik na. Kabayatan ti pa nagbuybuyak iti bulalaya. Ang ada ka di pa'y serbina. Saanan ang matungpal ti pa nagkita mi kini Omar. Iti ungto ti bulalaya. Kas iti ipupusay na. Saanan ng agumar. Iti na kay talimangan na dito'y puso. Alisa. Ni Lolo Felipe. Ang mga numadlaw ng hagsangsang itak. Saan ka din nga agar-arbe sa po? Saanin, Lolo? Timpuaran ti bulalayaw. Apay arimor kayon iti kwartuyo. Karurwaryo lang iti ospital. Adda-adyak maimbagan no agid idda aklatan. Apay, bayat ti kaadam ija London. Saan ka kadi nakakita iti bulalayaw? Kasladyak nadnadlaw, Lolo. Gapo nga tayo iti pan nakakumikong ko iti trabaho. Agyaman na iti panang sarungkar mo kanya, kapok. Sumarunon to kano ni mamang, Lolo. Lolo, kasla marunawak iti panangkita yung kanya. Ad-addamanen apimintas ka. Aging ka di ita, awan pa'y agaywan iti pusom. Ado ti agar-aram kanyak, Lolo. Ngam kaputama kumikumak iti trabaho. Saan ko anay taltalag ita? Oh, kasla lumugar kamot ditan, Reggie. Wano, talaga ang mga asawa kan. Panahon mo tan nga seryoso ta, Omar. Lumakay tan. Sana na ibaga ni Ama Pilipi. Nakapagyan nagayim nila init. Talaga mo niya. Si kakit di tinagasat ang maikamang dita. Oh, sino nga ron tinakaumamiti dayta? Ni Alisa. Ha? Nagbakasyon gayam ni Alisa? Juan, manadangan oray di pa nagsakit ni Tata Felipe. Numakitam la ko man ni Alisa. Napimpintas man yan. Mawid lang, ipatulod ko di picture na. Ayan na. O, data. Nation kon, kita Sige. Lukatam ti messenger mo. Ni Alisa kadiday to yan? Nagpintasan? Ngam ad-adamanan adyak maikarikan ko na. Talaga, ni Manang Linet. No kaano pa'y ang nagbakasyon na? Isutipan nakalagip na amang sarungkar iti tanem day di Omar? No, amo nalakuma. At inulagak nila init. Oh, apay asaan ka makasama nung Reggie? Ah? Anya ti itantanamitim mo? Oh,
Kas ka lang nakigdot. Kasla ka nakita ka tao. Ha? Diya ka mo, no? Arapaat ko lang. Kilaat pa ta nagpukaw. O no? Nailangad ka dagiti natatayag a pansyon. Siguro damot ng sarong ka diti kabagyan na. Damot sumagmamanod at tao dito eh. Uno, alalyaki diti nakitam. But-but nga nakmat. Awan pa tinangag ko nga istorya nga ada nakakita iti alalya dito'y kampusan to. Amang ano mailiw launay ni Omar kang kagat nagpadlaw. Numanon atawan manipod iti pimusay. Ure, naminsan na kuma iti tagtagain po. Saan ang nagparang? Manon atawan ti napalabas. Itilaksid di pan nakaammo na anataya kon. Saan pa'y anak ayan ayat iti sabali? Uno, siyak matlang at tinaikari para kinkwana. Ano? Saan ako na maikari kinkwana? Ganito lang nga maamiris ko. Saan ko maarumbang a pinagparang ko anataya kon? Inaramid ko dayjay. Tapno sa anak ang makasinga iti panagadal na. Naimbag ta nakasangpet kayon sakbay anagtudo. Naira na ang matutudo ti panawan iti panagpakasyon mo. Saan ang natanganggar arapa apla? Kasla ni Omar tayo nakita. Alalayan na nga tayo dyan. Diyak lang ron maawatan tayo ti marigrik na. Ag nangyarpiyos. Alisa, anya ka di ti pampanunutem, apok. Lolo, amangan no saan kayo amamati iti dayto nga ibaga. Kasla ni Omar dahi nakita kiti kampusan to. Ay, arapa ap mo lang ata. Iso ka di nga awan pa'y nobyo, ta di mo pa'y nalipatan. Lolo, adag tuk-tuk-tuk. Day, sino nga taday takit agtudtudo? Siya akong timapan mangilukat itiri daw, Lolo. Amangan na napatagtibaga na. Omar. Alisa, mailiwak launan ken ka. Ngamamok asa anak ang mapakawan iti dayto nga inaramid ko. Si kakating agpaiso, Omar. Si bibiyag ka. Amok anadlaw nak iti kampusan to. No kasta, saan ko na parmata? Numanin atawon tinapalabas. Pinamati nagkanatay kan. Adu alwak tinagaribasay. Sa kalpasan na, di mo matlagayang maibturan tiili mo kanyak. Ulitak, Alisa. Pakawanin na. Diyak kahit asyak ti makagapo. Iti pan nakasing at ipanagadal mo. Sumrag. Nabasbasakan. Saan ako nasumrag? Tadyakon maikarikin ka. Nakapinpintas ka launa yan. Omar. Kaya't mo ka di manin ngagsangitak. Ita ka di pay. Tanutong palkon ti arapaap ni mamang apagbalinak. Awanan ti makatubang iti ayan ayat ta.
Naidanon kamatlangan dito'y balayo, Mildred. Pasensya ka na. Kababain paikin ka. Naira na nadadaulan ti tricycle ko iti sangot ti nagmeriendaan ta. Kasano nga ron dito yan, aga? Di saan ka na makapagpasada? Nasip nga dun. Agawid aklangan nga gluto. Ay, awan pang namnamakin ni tatang. No kaano alim makayan, isupay ti kinaawan tinakam na. Saan ko maakas ti kinasabrak ti panagsaum kinitatang mo? Rumbang ara ma'am. Manipod pimusay day dinanang. Naigumunan iti nagduduma abisyo. Pagsasaritaan dagiti karubami, tamakot utang ti inuman na di tatyanggi. Ore pa'y mabatbati na ti bisikleta na iti pakisugalan na. Saan ka dagdagan? Masip nga tan tulauna yan. No saan ka ngagpasada yun ton madamdama? Agpasyar kan po dito'y balay. Kita agto. Barang saan to na madadaulan ti tricycle ko. Daan ngaminan ti motor ti tricycle ko. Ila kong ngaminan day bakam. Tapno adda igatang mo iti baro ang motor mo. May lalanak nga rod. Amang ila ko, Mildred. Naamo ngamin. Gan no makita da. Makay ayaw agatangan. Malipatak matindidong saag dito'y tricycle mo. Kasla ti bakak day ha. Ni Mang Minyong sangat ngaggatgatang iti baka day sa ilako na matlaang. Amang nagbidot ka laang aga. Kamarmaris kan kabagbagi na lakit di. Masapo na panagnakak, Mildred. Ibatik ti tricycle ko dito Kamakamak ida. Hey! Sino ti malalagi ka na kayo, ha? Mabuting kayo matarumwar ka na kiti babalayo! Uray man nagpipinatay tayo! Naimbag ta simmangpat kayo ang tatang. Na, sikati mangkarit kaniya ka? Kabalan na kaniya? Nabayagan a pagpaspasensyaan kayo, tatang. Baybayan kayo laang. Uray sa andak a matulungan iti bangkag kantalo. Ngumjak mapalabas ti panangilakoy iti bakak. Nagpulong kadiking ka ni Minyong. Nakita kidaan ang guyod iti bakak, tatang. Jak pa'y inlako. Da kayukit din. Sa insugalyo. Hoy! Awan karbingam! Amang sungba-sungbat kanya't na anak ka lang! Isubliyo ti kwarta kanyak. Tapno maalak mo't lang ti bakak, tatang. Kanya ba'y ti sublik yung galuko? Pinagbayad ko ni ti utang ko! Apayan na rami dyo tayo tatang. Hoy! Sanak ba nabugbog kawan? Aguray ka man tinakalante badang, rangrang kayang kalangan, luko! Talaga asaan ka na napanagpasada, aga? Apay akas na tilangam. Anya gayam ti binanag tinagsaritaan nyo kini Mang Minyong. Nasakit laon ay tinakom ko, Mildred. Awanan ti bakak. Timbayaban. Gapo iti kinasugador ni tatang. Anya? Ay, nagsayang. Nagsinungbat kami kin tatang. Ngam gapot na kayat nakatagbatan. Pinanahawak pala iji balay mi. Anya? Kasano nga rodan? Di ka lang aminan nakapagtagpal. Nalabusan ni tatang. Nasakit tinakom ko iti pan nakapukaw ko iti bakak. Umalatiwak man dita balay da kapid sinon. Kababain. No dito'y balay yo ti umyanak. Girl, I need you. I need your love.
Anyalakit din ni kasinsin pitong. Agpakarumutlauna yan. Naimbag talimiklik ka. Imyanag kadakapit sinon antikidang. Nasapang nga imalatiw iti abong ko dito'y talon. Pinasaya at kit umay kalaangan dito'y balay. Taamang ano makapaglinawan kayo. Kasanon ti talon kan bangkag anti. Agpaburas ang kuman intong lawas na. Madaman nga agpalusot ti dawat ag iti pagay. Ay na, saan ko man aday tati panunutem? Ipangagnag ka di ah. Naimbag talino ka tamadagos tiri daw yung Mildred. Amo ka dito iti mayan ni Agay di rabi eh. Di tabalay ni Manong sinuntiim yanan na tata. Ngam ko na ti kaanakan nyo, nasapa ka no apim manaw ni Aga. Saan nang amo no sa dino tinapanan na? Mabuting matlagay ang mutiluko. Nga mamok no sa dino ti paglemlemengan na. Ha, at dalaki di ti kalapaw di talon. Tatapito? Sakit din ti karkarida na. San pa ya makana iti bayat ti baka na iti ado arigrigat ko kengwana. Isungaglimeng langain tatalagang utaang ti biyag ti loko. Napalalo launa yan ni Pitong. Saanan nga mo tilubong na no nabartik launa yan. Tinasayaat. Makipagnaad kalaangan kanyak tamang ano makapaglinawan kayo nga agama. Panunutan na lakit di atak rotak anti. Denggan na ka di ah. Masaya nga nakititalon kan bangkag ko. Dandanin pa kairanudak tinagrigrigatak anti. Adun to ti kasukat na. Si Kanti mga iwan kadagiti kaldeng ken baka. Nalawa pa iti bangkag ijay. Matalon ti daduma apaset no panawan ti panagtutudaw. Sige anti. Adda ka di abong mabalin ko apagyanan ijay? Mabalin mo ti agawid dito, asidagmat la ti lusong. Ngamno kayat mo ti maturog ijay, ay mabalin lata. Ay, kwa anti, mabainak ang makipagnad dito'y balayo. Nagdakkel. Kan malap ng ti kama kadagiti kwarto. Si kakit, kasla sabsabali ka. Di mo pa'y kayat, tama padasam ti agbiaga na damay. Ay. Nagunaglakit din day, tapa nagsinaay mo. Kan limiday tilagam. No saan la kumaanak ko rapay ti panagbiag mi. Sapay, napaglan asugador ni tatang kan mamartak. Sa anak ko malang nagpatinggay ti talon kan bangkag anti. Ay, saan ko man aday tati panunutam. Nuan niya ti kunam. Tulungan ka iti panagadalmaw. Agyaman naklaunay anti. Ang lakaya ko niti dayta abanag. Kan mabay na kada kayo. Saan para kanyak ti adal? Naira na nga dagatangat dito'y kabisera, Aga. Kahit kasano ka nga ron? Makipagyan kan kininanakida? Day tatin singasing na kanyak. Siyak kano ti mga sikaso iti bangkag na. Ado pa ti taraken na abaka kan kalding kano. Kaslasan ka matlang ay madayo iti lugar tayo. Mabainak ko makipagnad kini antikidang.
Nagbaknang da. Nagdakkel ti balay da. Nakasaysaya at kanyag. Ure kasinsin lang day dinanang. Agpabahaw ka pa'y laang. Barang agmawmaw tumatla ang tipungtot ni tatang mo. Narigat no dama disgrasya kada kayong agama. Mildred, muna ka ding agkita ta? Saan mo titikunak? Ngam no madamag na nga imayak dito'y kabisera. Ang mga no agatap, nagkita ta. Itatawanan ko ni Jay lugar tayo. Makaamon ni tatang agtalon kun agbangkag. Agdua-duaak. Pangalaan na nga rod ti pagbiag na no saan nga agtalong. Naimbag iti, tanda ka apang namnamaan na. Amangan no ilako ni tatang titalon kun bangkag. Ay, day tamot nga rod ti jak maipalubos. Saan mabaling nga awan matawid ko? Girl, I need you. I need your love. Pamuklatan na pinasangbay mo ni aga di tayo bag. Napanakal ti loko. Tabak nang ka nagkamangan na. Siya, tinangalukoy kiniaga, Piton. Narigat no makapaglinawan kayo nga agama. Apay gamen, nga iramraman mo tibaka na nga insugal. San kayo man na makibiyang? Kasinsinyo lang na di asawak. Engineer mo ni Aga. Ita pa nagsugal mo, ti pakadadaalam. Awan bibiyang mo kunakmat. Kinitatapin manawan ni Aga. No kayat kong ilako dagiti bangkag mikandalon, awan makalapad. Saan mo amabalin nga aramidan day? Oh, Jack manusan ti makisarsarita ka na kayo. Kayat mo arautin kayo dita. Dita, ti saan mo nga aramidan? Sigod a soldado ti asawak. Kat mabalin ko ti agkid daw iti tulaw kadag iti pules. Tatno saan ka makasidag tito'y balay. Maaramid mo ti kayat mo. Tabak nang kangamin! Dandanay saan kamot ka na nalasin ni ka? Nakapimpintas kamot launa yan. Ala ni nanang. Rabakan dagpay. Kunak man no ang tabtrabaho kay di Manila. Jack na anusan. Iso ang nagikatak. Kanayon nga mintipuyat. Gat nagsakita kiso aki mo tungak. Bagay mo day ta kababagay. Nadumag ti mabalin mo apag-applyan dito. Pampanunutot nga rod ti agabroad. Saan pa'y siguro akadag ito eh. Ay, mayadayo kamot lang nga rod iti pamilya maano kasta. Planok pa'y matlaan. No makastre ka kitinatalgad at trabaho, amangan no saan kon apatuluyan ti agabroad. Langayo man ang tinabartag, tatapito. Anya kumat bibiyang mo. San ko matadaw-dawating keng kati barbarte kwa? Kakaiso na nga dadagiti nateng kanti pagay nga isaldak. Aniya? Kat, ipulong na kiti daye takro tanubiyom. Iso tinagregriga ta nagbangkag kan nagdalon. Ngam awan bibiyang na tapim manawain. Uyak kaya't nga iramraman dak akagurat, ata. Amo ka nagipagkita kay ti daye alalaki. Ngaman niya kumati maganap mo kengkwana. Awan masakbay mo kengkwana, Mildred. Awan ti arapap na. Iso ay naglumlumot iti talon ken bangkag.
Talagang agatap ni Tatang Mildred. Makamo, noan niya ti kayat napamayan ka dagiti nagregregata kiti talon kun bangkag. Ibartek, kun isugal na. Nguminton maibos na. Kita akman noan niya ti pagbiag na. Amang ano agpatulong kininana kidang. Naturad launa yan numaramid na dayta. Day dinanang takin kabagyan. Kun sana kanunungan ni Auntie dagiti aramidan na. Kunagman na mga pagyanan tinagkalabalay ni Auntie. Anya ti mangmangag ko. Uni ti kuryat. At dapat dagiti nakabutbutong na uni. Uni dagiti tumatayab. Adak dito'y bangkag. Saan ka kadiya mabudang? Kabakiran sa dita. Napalawlawan iti nagduduma akayo dito'y abong. Ado ti mabulo kon santol. No, adanto ti oras mo. Ipasyar ka dito'y. Saan nga agumot ni Auntie nga gipasyar ka iti babae dita? Nasingpot ni Auntie. Sana na istrikto. Makaturog ako na. Sa paag to ti agawid iti balay ni Auntie inton bigat. Nagsakitan ti paling ko. Nabluwag sa amatan. Tamog. Adakadwa ka na pinta sa balasang iti. Nalami sa kwarto. Pagamuanta na nabtugak din iti simento. Salbag. Tagtagai na budlagayam. Naimbag na nakakapadak. Naitupak man ti ulok iti simento. Nagdogol sa ti ulok. Nitong paritiking ti papag. Nausawanak pa kita di na oras. Kukuray ka man. Dan sapay na bati iti arak. Ngayon inumak. Parbang gudik man ti aginom. Tawan makaipawil kanyak, tawan kabalay ko. Imay kayo mo't dito'y lusong, Ante. Agawid ak kuman. Ay, kunak nga may no saan ka manin nga agawid. Iso nga, inyagan ka iti pamigat mo. Uray agawid kanton ang mga daw. At napapanak nga main. Ha? Ay agyaman ak, Ante. Uray inton malum lang arudan nga agawid ak. At damat bagas alutwak. Inagtuag kalap iti lamas di takarayan. Eh, mailiw kan sakit DJ lugaryo Iso kay-kayat mo ti agyan ditaw. Narwamak ngamin iti lugar mi, Auntie. Awan ka day ti sabadi apakailiwam. Ha? Ni Auntie mat. Saan adakes no adan nobyam? Uray agasawa ka pa yun Ha? Adaka mo iti umno nga edad. Ngam no saan ka pa'y anakasagana iti biyag ti na estaduan? Tulungan ka no kayat mo ti agadal. Ay, kwa, Auntie. Kasla, diyakon mayulo ti agadal. Agyaman naklangan. Ti kalikagumak. Makapagkinapya kami kintatang. Ken agbaliwan. Ay, sikamot gayam ni ka. Anya ti may paay ko kan ka. Agpasyara ko ba di balayo? Nadlaw ko, nakarikap tiri daw. Kaslawan tao. At dangamin na panak. Ay, naibayagak matan. Dandani akon makasangpart. Umayak to nga rin itong nadamdama. Eh, adda ka din napatang nga ibagam kanyak. Umayak lang ko mapakisarsarita kada kayo. Kabayatan na adyak pa'y nagtrabaho. Ijay balay kanto lang aruda na mangrabi
Ibagak to iti katulong ko. Alutwan na dagiti paborito maputahe. Ay, ang yaman ak no kasta, ninang. Sige nga rudan. At dapay pagsaritaan me kin ni Atty. Javier. Nasip nga tanak matan. Uray niya ko mati maitulong ko iti balay ni auntie. Adag-tak-tak dar a babae iti gate. Naimba ka malami yung manong. Sa nga ili na kayo kadini ni Ninang Kidang. Ninang mo gayam ni auntie. Kanak-anak. Agkasinsinda day dinanang. Siyak ni Aga. Siyakmat ni Nika. Maragsa ka na kamakamamukin ka, Nika. Ay, naglamuyot ang tidakulap na. Kan makaguyogoy ti isam na. Apay nga nga agnerbiyosak matan. Ni, adan tayo lugan ni Ninang. Agpaigid ka manong. Ay, nasip nga tanak matan. Uraan niya ko mati maitulong ko iti balay ni Auntie Kidang. Adag tak-tak dar a babae iti gate. Naimbaga malami yung manong. Sa nga ili na kayo kadimot ni Ninang Kidang. Ninang mugayam ni auntie. Kaanak-anak. Agkasinsinda day dinanang. Siyak ni Aga. Siyakmat ni Nika. Maragsa ka na kamakamamukin ka, Nika. Naglamuyot ang tinakulap na. Kaya makaguyugoy ti isam na. Apay nga nga agnervyo sakmatan. Day tamat gaya man tilugan ni Ninang. Agpaigid ka manong. Ay, anya kamot ngamin ayabadaw. Kanangam kag manehaw. Aglalaw no, dandanitan makadaanon dito'y balay. Dandanim lang arudan na padungparan ni Nika. Ihidom sa agkapay, sakbay nga isarek mo silugan. Nasipgatan kayo mat sa simangpat, Ninang. Awan ko magayam tinadanon ko no nagawid ka na sapsapa. Saan naksamot nga bilbilang nga tao? Ay, magustak man ti kinangaw mo, Nika. Ay, pasensya kayo ni ti panaguruuray yaw. Ay, dumanon kayo. Ijayan unag nga ituloy tayo ti agsasarita. Pagururayan tayo ang makaluto ti katulong at sasarita tayo pa'y laang. Kwanti, panawan kayo pa kininika. Hinagtulungan ni Manang Sedis nga agluto. Saan ka pumanaw, Aga? Kasarsaritan pa'y laang ni Nika, tain nakagsukat. Makadintigo sakpay. Panawan ta kami lahat nga rutin kini Manong Aga, Ninang. Huwag gaya. Nakapagamam mo kayo ka din na naimbag. Anak ko, itibunyag ni Nika, Aga. Anak mati kasinsin ko ni Aga, Nika. Isumot lagayang mo italang ang makitak ni Manong Aga. Nasaya at man ta nakipagnaagada kayo. Panawan kayo nga rugay. Adan sumagmamanungal daw adim tengak dito, Nika. Itala nga makita ka. Sa bagay. Adda nga ijay bakir ti ayan ko. Ijay lusong ti kayat mo asawan, Manong. Nalawat ti daga daninang ijay. Masansan ama pa na kijay di ubingak. Nagpintasan ni Nika. Ay, Manong Aga. Nagtrabaho ka dyan Manila. Kalbasan na nagturpusak. Ngayong nagawid ako, tadyak maanusan. Kimutung ako na iti kapupuyat. Naimbag ka pa ta nakapagturpos ka.
Angam siya, gapo iti kinakurapay. Nagpatinggaak lang iti talon kun bangkag. Tapay lang ni Ama Pitong nito'y tiyanggi. Anya pa lang ang oras itay malapsak. Ay, sabon kan sardinas man na nailang. Para na italaga dagam. Di mo pala ipabigat, Mildred. Tainton makarana ka iti dalan mo iti mang bastos ken ka. Awan pa'y nakaiturad anang aramid iti day tata. Awan mo't sabsabali. Anya ti amom no da may sarong asangsangayli. Glalo tadami na tayo di dadaya. Kung gayam, agsarsarita kayo ka di pailangan kiniyaga. Man o tata. Makumi ko makititrabaho. Lipatam gid din. Awan maganap mo kingwana. Awan ambisyon na itibiyag. Girl, I need you. I need your love. Kasla nabayagan nga agam-amo kayo kinini ka barok. Nasingad kan naragsak ti panagsarsari tayo. Dandani saan na pa'y akay at ti agaway. Nasingpat ti anak yu ti bunyag, anti. Naragsak akasarsarita. Saan arte? Saan akas kadagiti karro ba mi anakadal? Aglalo dagiti agtrab-trabaho di Manila. Awan ti dakes na agkakasat kayo kininika. Agpadpada kayo asaan asabsabali kanyak. Napintas launay ni Nika para kanyak, anti. Kan saan nakamay kari. Saan mo ko maapanunutin day ka? Awan pilpilyan ni Ayat. Sige, hindi akong maturog. Uray si ka. Amaw ka na banog ka. Sige, auntie. Noamula ko man ni auntie. Nga adan kaayan ayat ko. Anya da ito'y amarikrik na kininika. Saan arumbang da ito'y? Tiyak kayat ti agbasol kini Mildred. Masapa kamit launay nga may na nagsubli dito'y lusong aga. Nagkukuyog tayo kumakadani ka nga may ditaw. Nagakit kalakit din manong aga. Anya da kita'y mutmulam. Naduma-duma bukbukal. Apag isunto nga agbunga da inton panagtutudo. At dapatani, palang, okra kan daduma pay. In kayo aglinong, amang ano pumugot kayo. Yali ka kanak launay. Kaya't ko nga rod ang mapasubli ti sigod ang maris ti kudil ko. Saan ka di napintas? No saan ka na ko daw? Napintas ka latta. Aglalo no agrimat dagiti matam akaslabituan. Kan kasla umis-isam dagiti bibig mo. Anya? Kaya't kanunini ka at agpasyar dito'y bakit? Kanayon dito'y ngamen, idi ubeng. Saan pa'y apanawan ti santol, kan mabulo. Ay, maipusa pa yan tinaluom apo nga ti salamagay. Ay, ado ti bunga ti makupanti. Hinta aglinong iti abong nika. Ay, magtangada kag taktakdar. Bay amlatan, ni aga ti mangituloy ti aramitan na. Kaya tutulungan ka manong aga? Ay, kababain pa'y ka. Kabalak da ito'y. Ingkakit din naglinong.
Bay amlatan no saan nakaakayat a panawan. Uray ta, saan pa'y unay anabara ti init. Ni tatang mo da ito'y umawawag. Ay, anya nga tatibagana. Kaya't ko kumangagsarita tayo. Ngam, kabusor ko ang makita ni Aga. Ang mga nudyak makapagtepel kat na malaw anak. Apay, makagura ka kiniaga. Naglawag asi ka ti aking baso ni ti amen. Apay aya, kanunungan nyo ti awanan bain. Sika, tinaglawag nga awan bain na pitaw. Na, Awan manag nagam mo nga ama. ni, Gagangay nga isakit ko takabagyak. Kasi ka, saan ka akapkapin ano? Kan nasaya at aramin ti kaalagak. ay, ti babawi ko na nakisarita ka na kayo. Amog! Madlaw ko ititimag mo. Saan ka ba'y anausawan? Anya ti bagam kanyak. Tawan, bayamon. Makamo ka. Nung maikanak iti kundaway, umayak agpasya di tata ang sarita ta. Umay kailan. Awan pa'y ka na sa makisarita. Wisit kid di, lawaan kon. Saan ko pa'y gaya man na istorya ken kanika? No apay nga daak ditoy. Nakababain la ko mga istorya ken ka. Anya ka di dayta. No ibilang agayam, nakasagana ka dumngag. Nagsubang kami kintatang. Kinagura na. Iti panang salangad ko kinkwana. Gapo iti panangila ko na iti bakak. Ta pinagbayad na kadagiti utang na. Gapo iti sugal. Di pa'y nagsayang di ba kayo? Nasakit tinakam ko nika. Gapo tadyak kahit ang malaw anak ni tatang. Ingkadang ko pumanawak langan ni di lugar mi. Sapay ko matagbali rumot lang ni tatang mo? Gapo takas ladyak matlaim madayo iti lugar mi. Iman nugutak. Asyak ti mga sikaso iti daga ni auntie. Mayat-mat ay mayak dito itanam mo ka. Isardang mo matlangan dahi tangar aramida mano. Mapantay di linong. Adain tugot ka merienda. Siyak ti nagluto. Ha? Paglaingam sa amin ng nika. Nagasat to lakit di ti lalaking ayatem. Girl, I need you. I need your love. Sumarungkara ki jay lugaryo aga. Nabayagan na jak nakapanijay. Pambarak ang makisarita kinitatang mau. Kunayo ang nagsinungbat kayo, auntie. Ang mga nonya teramidan na kada kayo. Sana ka mabutang kinitatang mo. Nasaysaya at no agsango kami. Barang malawlawagan pa iti panunot na. Uray dito'y matlaang agyan ka. Kinapatag, mapukawan ti gurang-gurayaw. Nitatang lang ti manggurgura kanya, kanti. Nasayaat no kasta. Kasta tinasayaat nga anak barok. Ken uray kasano ti kinadagas ni tatang mo. Laglagi pa nga iso tinagtaudam. Ken idi ubing kapay, adu ti sakripisyo na ken ka. Day dinanang ti ad-addaan nagrigat, auntie. Iso nga taan na sapa anatay. Talagang himpay-pay sumtimmay.
Kung nagmanawan bibiyang mo kanyak ta sa nakakabkabagyan. Imayak para kiniaga, Pitong. Ay, di kamot lang amida nagnagam. Kita man talanga. Kaanon to, ti panagsardeng mo nga agbisyo. Inton agdan sakit mau. Nay, kaya't mun sa matamataya kon. Ika, sabali ti panagaw-awat mo. Saan arumbang agin-ginura kayo nga agama? Asinon to, timang saranay ken ka, no saan ka na makabalain. Kat makamuditan na. Anyaya, timbaga ni aga ka na kayo. Makasulsublin dito'y. Nasaya at ti kasasaad na ije balay. Ti kayat kulaang, makapagkapya kayo nga agama. Saan to ang mapasamag na ita? Anak ko lang. Jackie palubos nga iso ti mangisoro iti kahit ko nga ramidan. Mawatan niyo. Nakapanaw matgaya man tinapintas alugan na nakaparada iti sango ti balayo tatapito. Lang ti baknang di di abakat. Masidig ka kumatam nung nakasaritam ni Kidang. Dahil diya iti kasinsin dahil di asawa kasimang bayan ti awanan bain anubiyom. Isugaya. Kuna ni aga idi nagsarita kami, baknang kano ni nanak idang. At dansapay dagana dito'y lugar tayo. Kukwada nga kakasinsin ti daduma taltalunag. Isu ti may sa ginagara na. Diyak pagtatakkunan nga guman, kukwada lang. Talaga baknang no kasta. Uray man kat no baknang. Tiyam mo nga taniaga kat adda matawid na. Tagabunlaeng ni Kidang. Tata, uray sa ni nanak idang kat kaguray. San man na tila madildilaw mo, Mildred? Ay, agyaman ka ta kahit kapaya ka sarita. No sa anak ka makadupal, ang mga no niya ti maramid kuking ka. nasaya at manta pimasyar ka ni ka. No, ada kasal sarita. Ay, nagapwam ka day. Pinadas ko tinapan nag-apply, barang maawatak. Talaga ka di aman ni manong aga nga umay dito eh. Ado nga main ti aramidan na ijay lusaw. Kan mabain ka nung agyan dito'y balay. Talaga na singpat, kan man nagbabain. Ay, adaman kayat ko adamagan kin kanika. Uray ta, agpaata kayo kiniaga saan asab sa bali kanyak. Ada ka di panagayat mo kiniaga. Nininang mat. Narikat asong batan day ta sa lutsod ya. Saan adakes no kas pangarigan? Yung adamat lang at apakay karyan ni aga ken ka. Kit saan anak kaadal? Talaga anakaro tigura ni tatang kanya kanti. No day tati kayat na. Makaamon iti biyag na. Ay nakem tumitla day jay, intun madidigra. No mabalin nanti. Saan ko maamapasamak day ta? Nagrigat lang araw din ti biyag. Saan ta na pagsaritaan day ta? Ay, amam, nakasar-saritak ni Nika. Panagkudak at damat riknanakin ka. Ha? Ni Antimot, ang mga numamati ak. Para kanyak, may sala nga arapaap ni Nika. Awan pulos ti pakan nakaikarikan ko ana. Anya ti aramidam, tapno maikarika ken ko ana. Anti, awan ti kabalak nga aramidan. Nanumuak lang. Ay, addan ni Mildred. Saanan anasken nga agayatak pa iti sa bali.
Nagpintas magkayam tayan mo. Amangan mo saan mo napagan-ano, iti lugar tayo. No kumakabalan ka abyagan, awisan ka ngagkasartan, ket dito itan ngagyan. Saan kumapayla ang aday tati panunutam? Ornosam, ti problema yung kinitatapito. Gaputag may-maysan, maaramid nanti kayat na. Kinaguranak, gapo iti panang dilaw kakinkwana. May ninanakit ang ije balayo. Jakla mo na niya ti nagsaritaan da kinitatang mo. Natanggal lahat na tinakam ni tatang. Saan na nga intaltalak niya, ante? Awan nga. Nasayata nakapasyar ka. Mailiwak launayin ken ka. Mga noon niya ti kayat asawan day ta. Ha? Kababa, ino da makakita. Saan da makaidanan kiniantim? Saan matlangat ang agungot nga adaak dito Panagkunak, saan mo't siguro? Nasingpat ni auntie. Naimbag ta nakastrict kansak bagayin bayakabak naman, no? Mabitla mga sagana akit meriendam. Agyaman naklaangan, Nika. Aday niyag ko aparakin ka. Huh? Bunga ti damortis. Diyak mo, no mangmangan ka pa iti kastoy. Ay, agyaman na ka. Nabayagan aja ka nakaraman iti kastoy. Nagpintas gayam ti balayo. Baknang kayo akas kini antikidang. Nabakbak ng daninang. Nagabrod kami ni Papa Edi. Gayam. Agtrabaho akton. Manmanunto nga rodan ang makita kun makasarita ka, Nika. Apay no saan nakto na makikita? Malidayan ka kadi? Girl, I need you. I need your love.